gokogenda gochia kwamotebia, No! Omogaka gagochia gokora eke, No! Kera egento, No! County eyio Nyasaye goita ekogenda. Bono tosaberane botambe tosabe, Nyasaye atobwate ase esitari naro amo okoiriria osoro, na arorire ng'a binto mbiri bobe koruga iga bobe. Tari bo? Ekiagera inche kimbe nainwe, abagetutu mwachagete korwania. Ngateba, Tinkogenda moino mpaka mbe nainwe, ekiagera inche nomoigwa bw'abagetutu, nomoigwa gakoigwa. Tari bo? Bono inche tinkogenda ase omonto obachaete abana baino barokwa abaibi, ghost workers, lakini chinsa chinde nkoreboria niga. Neba omonto amasakara tari buya ake, oikire konyora egasi, yaani nkweborie, chibesa chiria nechiaito? Eh, notakana abana aba, chibesa echio omanyete tokoria. Naende oyore omonto kabisa ogokwana monto tasometi, yawezekana nonya nere tasometi. Ekiagera intintanya kobwateri obogima bw'omonto. Twachire iga iga ekanisa, twarandigwe, mpaka bono natebire omorisia iga na inche ninche nkore enyangi, ekiagera enchiri ya Nyasaye. Bono, inki omonto oranye gotebera abanto na gose ng'o ng'o iga ore omoibi? Onde tari. Bono mokoirana marogoba, boria abaino abana baino, chiminista chiaino, gochia iga iga bogetutu chiacho nochinyuete nkorwa. Boria abana baino bagokora emeremo ekaunti, buna bachandire tang'ani. Abana baria mbabwate besa bagokora egasi, ebare humiliated. Riria mogosaba, sabera abana baito bagokora emeremo ekaunti, na inche buna mama county enachora ntenene nabakori emeremo ekiagera tingotenena nomorai ochaete abakori emeremo. So I will die with the county staff kabisa mpaka mwisho, mpaka rituko Nyasaye agocha gotoa obong'aini bwokomanya ng'ai togosuka gochia motwe. Igo natebire mbuya mono.